Pambatang Lagundi, Plamex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang Lagundi, Plemex! Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga pa di, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna. Kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan, kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad pa di. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Ta sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamadumana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang saindang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City. Sa inutan sana kan Apec. Umag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa inutan sana kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy kap. Oy, Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby ni BM Henry. Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Rai Barajo di CGB. Bueno, ano yan? Kumusta? Balik-tabi kita sa programa. Aha. Sige, o di. Sa agad na lang balikan sa topic na tungkol sa mga klase da kuya nimikan mga tao na dapat iwasan. Ugali nin tao ta. Kasapo na diskutir ta sa pigaapod na wheelbarrow people. Karumatilya. Karumatilyang ugali nin tao. Ayan. Tapos ikadua tang na-diskutir, so mosquito people. So may pagkakwan siya, may pagka namok. Oh, halito kay pinadara sa kuya ni Renen. Pinadara sa kuya ni Renen, tabi. Saga na ta para gusto tabi Renen, so ano yan, so sa imo tabi na kuan, sa imo tabi na ano yan, sa imo na kwanta na topic kada. Mas maray na ito. Mairelate lamang ang buhay ta sa inda. Sa inka, gari ka mosquito o gari ka wheelbarrow? Gari ka karumatilya o ano pa talaga ang classification mo bilang sarong tawo. Okay? O di bueno, 4 minutos na lang mga tugang, alas 4 na. Pag-irestoryahan ta sa loob ng 4 minutos, ang tungkol sa bayawas, mga health tips, mga tugang tungkol tabi sa ugbos bayawas. Nahiling mo na nga. Ako kayang aram ko kang bayawas, mga tugang ang bayabas,
guava leaves. Ang aram ko kaya ang kuya nimi, pangpungpung lang kilugad. Pag nagdudugo baga ang lugad mo, sumapa ka mga tugang kiugbos bayawas, pagkasapa mo kan ugbos bayawas, ibugtak mo duman sa lugad mo, nawawara ang lugad. Pero sabi digdi, ang dahon da ang mga tugang kambayawas palan, dakula ang pakinabang. Number 1, panlaban mga tugang sa diabetes. Ang bunga kang bayawas, umagin mga tugang ang dahon palang kaiyan, igwa ki pigaapod na glucose level na minadalagan sa dugo ta na binabagod daa ang insulin level kaini. Naling mo na. Ginagamit databi ang dahon kan bayawas kung may sipon. Talaga? Kung may sipon ka palan, kumaong kada ang mga tuga, maglaga kada kiugbos kang bayawas. Iyan kaya aram ko, nagbos bayawas, kung magngaya, dahil ka ngayon nagkurukarigot pirang bulan, minapakaladkad mga tugang kiugbos bayawas, ta, baka madismayo ka kung taday ka bago kang tuod, ha? Bago ka tabing tuod, kaya anong nakan? Pangyari sa maaba ka. Alright. Pinupugulan man ka ini, mga tugang, sorry po sa mga nagkakaon tabi dyan, kung constipated ka, pwede da tabi ng bus bayawas, magpakala kaga mga tugang kiugbos bayawas, pag pwede mo nang inumon mo. Yan. Pinapababa da ka yan ang blood pressure. Saganang fiber na taglay ng bayabas ang tumutulong sa pagpababa ng high blood pressure. Kunday kada taram nindo, ang bayawas tabi, ang pwedeng kaunon ko yung nimikan, so ubak, pwede yan. Taampi ka para kaunta, sulaog kang bayawas, dakulong baga ang pisog. Pag minaluwas baga, ang pisog manggirarahi. Pero, magayon da ang mga tugang nakaunon mo, so dahon, so ubak, suinog na ubak kang bayawas. Or, nakapagpababa nin timbang. Ang bayawas pala, dahil kolesterol, ano? Sabi digdi, walang kolesterol ang bayabas at less digestible carbohydrates na maray para sa gustong magbawas ng timbang. Ang bayawas da ang mga tugang may anti-aging properties. Talaga ha, nakakagamit man ini gumagamot man ini sa mga allergies da. Skin care. Pinapagayon da ka ini an sa tuyang salod. Tamal nga ni ang bayawas, sagana mga tugang sa vitamin A at saka po vitamin C. Yan tabian sa tuya mga tugang na shortcut ko na lang ta. Ano yan? Hapon na mga tugang bata po sa tabian sa tuya na programa. Okay? Bueno, di saga naman kita magdarangugan. Tabi digdi po sa tuya na programa sa programang Pinky on mo sa DCGB. Ang mga helang kang atay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang inadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kung ka mo magbabago, sintanganing maging maugmang atay, kay puan po nasabayan ng proteksyong Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para salud asin proteksyon kang atay. Ini po may silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang silimarin kang Liver Aid antioxidant na probadong efektibo sa pagtaon ng proteksyon sa oral daw na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugol, mabawasan ang danyo sa atay. Efektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man wara, mahilig man uminom o dae, mas marhay na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-Liver Aid na. Para sa baskog na atay, ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Salamat. Kansa nung pagantabay, mabalik po ako sa aga.
sa programang Morning Hirit. Maaraman mo pag-aga na, pag Morning Hirit na. Thank you. Goodbye. Mabuhay. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon